Governu Timor-Leste liuhusi Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonomia asina akordu bilaterál ho nasaun Austrália iha parte merkadu traballu no merkadu negósiu. Liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha Timor Plaza, Sesta ne'e, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonomia Joaquim Amaral dehan, Timor-Leste hakat tan pasu ida ba oin hodi asina akordu ho Austrália ne'ebé haree liu ba merkadu negósiu no mós ba servisu sira. Asinatura ne'e hatudu dala ida tan Austrália nia ajuda ba iha prosesu tomak-tomak a nivel multilaterál ne'ebé Timor-Leste hakarak partisipa. I akordu ne'e nia konteúdu maka ne'e, Timor-Leste bele loke, Austrália konkorda atu loke nia merkadu. Sira loke sira-nia, ita mós loke ita-nia ba formata, ba movimentasaun. Nia dehan akordu ho Austrália ne'e bele fó sinál importante ba parseiru bilaterál. No ko'alia kona-ba merkadu, Timor-Leste sei lori mós nia produtu ba fa'an iha merkadu Austrália. Maibé depende ba merkadu nia nesesidade. No profisionál sira husi Austrália bele lori sira-nia produtu mai fa'an iha Timor-Leste, maibé mós konforme nesesidade Timor-Leste nian. Iha fatin hanesan, Embaixadór Austrália iha Timor-Leste, Susie Wilson hateten, akordu ne'e importante liuliu iha área parseria nian. Tanba ne'e, ba oin Austrália bele uza nia sertifikadu negósiu mai halo negósiu iha Timor-Leste. No Timor-Leste mós bele uza sertifikadu Timor-Leste nian ba halo negósiu iha Austrália. Negósius entre Austrália no Timor-Leste iha parte servisu no mós sasán. Servisu hanesan traballadór ba Austrália, sertifikadu timoroan bele uza iha Austrália, sertifikadu hetan iha Austrália uza iha Timor, nivel hanesan, bele trabalha, hetan traballadór iha Austrália, no mós iha Timor. Madalena Horta, STL News.